Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Tinakaparswaan, dakarabasa, ken lumboy. Idion una na apanawan, o Bing. Adamay sa apamilya amang namnamalaeng iti panagmula tapno agbiagda. Nagmula da iti pagay, mais kanat nateng. Ngam saan da anakontento kadagitoy nga imula da. Kayat da nga adupay ti maimula da akas kuma iti kayo. Kayat da nga dakayo nga agbunga iti prutas nga ulyan ti kakaisuna nga anak da ani Belia. Iti maysa nga aldaw ket Bakit? Sapay ko matadanggan ti Diyusan ti kiddaw ta. Wen lakay, amok asaan amat maturog ti Diyusan. Kan amo na ti pagkasapulan na ito a pamilya. Ay na. Naragragsak pa'y kuman ni Belia nga anak ta. No adda kayo nga ulyan na. Wen nga rod lakay. Sigurado ang naragsak ko man ni Belia no kasta nga agpaiso. Belia, anak! Umay ka, tamangan tayon. Nanang! Amuyo ka di? Naanya tinakita ki Jerwar? Anya tinakitam, anak ko. Adda agtubtubo ijay abasit amula. Kasta ka di? Kat iti saan nga adayo iti nagtubuan day jay amula. Adamot may saan nagtubo amula abas-basit. Ngam jay imo na anakita. Ala, ibagatan to day takan ni tatang mo inton sumangpot anaggapo ijay bangkag, anak ko. Daytoysan at talaga ti songbat dagiti kiddaw ta iti Diyusan dagiti mula. Kita man nagpaiso no anya day ta nagtubo lakay? Panagkunakat. No dumakal daytoy, agbalin to akayo. Ay, iso day tan di kidkidawon tayo akayo nga agbunga lakay. At danton ulyan ti anak ta. Inton agbalinan akayo daytoy. Daytoy maysa. Daytoy tay basit amula nga ibagbaga na nagtubo lakay. Panagkunakat. Natang dayta bakit? Kasla agkarayam met lakay. Ala, urayan ta dumakal dagita amula. Mamuan tanto, no anya a klase amula dagita. Da kayo amula nga inika iti biyag. Agtubo kayo, katagbunga kayo, tapno pagnumaranda kayo dagiti tattao, iti rabaw ti daga. Sika kayo, maawagan ka iti lumboy. Agbunga ka, ket ulyenda ka dagiti ubing. Ket si kamet anateng. Awagan da ka iti karabasa. Dagiti bungam ket agserbing ataraon dagiti tattao. Nagragsak ti agring ti gastoy anak kapinpintas nga agsapa. Naimbag nga agsapam, gayam amula. Kastamet kan ka. Amok ngagpada ta apinarswa ni Diyusan. Ngam jak amo tinagan mo. Jak amo, no anya ti iyawag ko kan ka. Siyak, nilumboy. May saak, akayo. Iso nga dumakdak kalakpay. Katsika, anya tinagan mo. Siyakmet ni Karabasa. Sigun kini di Diyusan. Siyakat may sa klasya natang nga agkaradap. Jak paimat amo tilangak, no dumakdak kalak.
Kanjak amo no anya klase bunga. Ti bungak to. Sika, amom kadi. Agpadata, Lumboy. Jak matamo. Iso nga orayin talatan no dumtang ti panawin nga agbunga ta. Lakay, kita ni Belia, oh. Nakaragragsak nga umululi iti kayo. Nagbitmat ngamin adim makal day ta kayo. Bakit? Naragragsak pa'y kumati anak ta. No adda bunga day ta kayo apurusan na. Dumteng to day ta apanawan. Bakit? Ammo ti Diyos ang timula ti aramiden na. Uray siya. Kaya't kumutan ang makita ti agbalin to abunga na, lakay. Awan gayam. Kinitam ka din may sapay amula nagtubo di taabay na. Wan, lakay. Nagpartak ang nagkaradap. Nagdadakkel dagiti bulong na. Padpadaanak mo't no anya a klase ti bunga na. Naragsak ti pamilya ni Belia. Amangururay iti panagbunga dagiti dua amula. Panagkunak, panawanan, tapno pagbungaag ita. Anya nga ta klase ti bunga, ti ipaay ko kadakwada. Tangay may saak kayo ni Lumboy. Panagkunak, masapul adadakkel ti bunga na. Ket nimot karabasa, tangay naten. Babasit met ti ipaay ko a bunga na. Hintun bigat met laeng, agbunga kayon amula. Apay anagdagsan tirik nak anak karing ita abigat. Dagiti sangak nagdagsan kaslajakon kabaalan ngawitan. Ha? Naadaan akon iti bunga. Pinagbunga na kami ni Diyosan. Angam apay akastoy dagiti inted na abunga. Nagdadakkel kan nagdagsanda. Naimbag abigat mo, Lumboy. Nagbunga kamat ka din, karabasa. Un, saan mo kayam anadlaw? Awan mat, ti makitak abungam. Nagbunga ak iti babasit. Mas dadakkel dagito'y bulong ko. Ngam dagiti bunga. Isuasan mo ang makita. Kasta ka di. Imbagkan ka, tanagdadakkel dagiti bungam. Daita, ti parikot ko. Nagdadakal unay dagiti bungak. Adya akon maawit. Ket no agnanayon akastoy. Maperdi dagiti sangak. Kasta ka de. Saan apara kanyak dagitoy abunga. Gayem akarabasa. Diyak kasapulan ti dadakal abunga. Tatang, nagbungan ti kayo. Nagdadakkelan dagiti bunga na. Kaya't ko aramanan ti bunga na, tatang. Sige, ulyek day ta kayo. Ket mang purusak iti may sa bunga na. Tapno ramanan ta. Yehey! Nagbunga mo't dayto anatang. Nagbabasit mo't takay. Pasaray jak makita. Tamakaluban dagiti dadakkel abulong na. Ket jay kayo nga ululyan ni Belia. Nagdadakkel mo't unay ti bunga na. Panagkunam lakay? Mayan natop ka di dagiti bunga da kadagitoy amula? Panagkunak ket saan? Bakit? Diyosan, idawakken ka asapay kuma tamasukatan dagiti bunga ngainted mo kanyak. Dadakkel da unay ken nadagsen. Diyak kabaalan nga awitan. Oray siyak mo, Diyosan. Kaya't ko tagreklamo. Tadagiti inted mo abunga kanyak ket nagbabasit unay. Adandanisan ang makita dagiti tattao.
Sige, lumboy kan karabasa. Atala ka na imbag, dagitin bagayo kanyak. Tapno maamwag, nuan niya aklasi a bunga, tiited ko kada kayo. Agangin paemet. Ad-adda ang madagdag sananak, kadagitoy adadakkel nga bungak. Maspak ang mabigitan dagitoy sangak, nuagpatnag nga agangin akastoy. Gayam alumboy, no kumata matulungan ka, ang mga wit ka dagita bunga. Tapno saan ka amarigatan? No kuma, na mapasardang detoy panagangin na. Kaya't ka tulungan, ng awan mat maaramida. Diyosan, marigrigatan ak unayan, kadagitoy abungak. Palag anom kuma detoy panagrigrigat ko. Lakay, nagpaut mo tang tinapig sa nga angin. Hawan nga rod. May ang angin ng dagiti bunga ti kayo. Ang mga numatin nagdaamin ang mabigatan. Diyak ba't mabalin na purusan amin? Tama nga no madadaal. Kan saan tayo amakan amin dagita? Kan may isa. Nagdadakil unay ti bunga dahi ta kayo. Unay mo't dahitan. Alay, inton bigat. Piduten tanto amin ang dagiti maragrag a bunga dahi ta kayo. Apay, ajak maikuti dagiti bulong ko. Ha? Anya dagito'y nagtubo dito'y bakrang ko. Ha? Kasla nasukatan dagiti bungak. Ha? Di madakkel da. Ha? Kastoy, abunga ti kayat ko. Nakaragrag sa kak, iti na ito'y ngaldaw. Ay, agyaman na, Diyosan. Gapo iti panangipay mo kanyak kadagito'y abunga. Nigayim ko, Lumboy. Kumusta matngatan? Nakaturog pa ilang ni Lumboy. Apay ngawan matan dagiti dadakkel abunga na. Lumboy! Gayam alumboy! Agring ka! Agring kan! Naimasak, tinaturog gayam akarabasa. Ha! Awanan dagiti nadagsan abungak. Day tamat ti pagsid na awak, Lumboy! Karabasa, kuno kadi timakit kitak. Di makal dagiti bungam. Wen gayam, Lumboy! Iso anak karagrag sakak anak kariing. Kadi makal dagiti bungak. Siyak samatan tinaawanan iti bunga. Saan? Adamot bungam. Kita mo. Oh, Aywan, nagado ngam babasit. Saan kan amarigatan ang mga wit kadagita bungam, Lumboy? Naglalag-anda. Katsyak, uray na dagsan dagiti bunga. Saan ang amadagsanan, tanakadisuda iti daga. Bagay mo at talaga dagita abungam, karabasa. Kat bagay mo mat dagita bungam, Lumboy. Tatang, kitaan nyo dagito oh. Napuros ko abunga di kayo. Ha? Nagbabasit kan nangisit dagita, Belya. Nangalaam. Bunga nga ro di kayo ang nagtubo di talikod ti balay. Anya? Apay, bimabasit dagiti bunga na? Jak amo at tatang. Apay ngayon nagbabasit matan. Ngam kayat ko araman ng dagitoy. Belia, anak. Anya dagita igam mo abunga. Bunga di kayo, nanang. Ha?
Nan, ramanan taman, takasla na samit. Kan nangisit mo. O sige, nanang, ramanan tayon. Nagsamhit! Adala ang sugsugpot na. Ngam, numaluom, nasamsam ito pa'y. Inak man kitaan dagiti mula. Bakit? Apay ngay anasukatan maten tibunga na. Nagdadakkel mo ng tibunga dahil ito'y anatang lakay. Wan nga rod, bakit? Kasla nagsinukat da iti bunga iti kayo. Mang puros taman ket di tibunga na, kat padasan ta nga iluto. Awagan ta da ito'y amula iti karabasa. Kat daytoy mat akayo, awagak mat iti lumboy. Maibagay ti bunga da iti nakaparswaan da. Pudno lakay. Ala, mangpuros ka iti bunga da ita karabasa. Ta ilutom man bakit? Kaya't ko tiraman to'y karabasa, tatang, nanang. Uray siyak mat lakay. Bagay ang mailaok kadag iti bulbulong. Kat mamati napnuan iti sustansya da ito'y anateng. Belya anak, tay kanayon mi nga ipalagipkan ka, ha? Kanayon nga agsida ka iti nateng, tapno pumigsa ti pamagim. Kasi ti karabasa, nanang. Wen, anak. Bakit? Tangay at dabukal da ito'y anateng. Padasak tuman ti agimula. Naragsak ti pamilya ni Bilya. Gayom a karabasa. Wen, gayam kong alumboy. Kan uray matdata. Naragsaktan, tanaitad ni Diyos ang tikid daw ta abunga. Wan, karabasa. Awanan tikid dawag pay. Itinaitod kanyak. Ababasit kun nasamit abunga. Uray siyak mata. Nagbunga ak iti dadakkel. Kan nasustansya abunga. Kasta nga rod tinapasamak ubing. Nasukatan dagiti bunga ni Lumboy iti babasit. Kat nagbalinmat adadakkel a bunga dagiti bunga ni karabasa. Kat saanen a nagbaliw dayta aging ita. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo.
Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.